Сәлем алейкум, құрметті серіктер. Бұйой ТВ студияда Украина хабарлары бүгін мартының 28-ы салы күні. Русия Федераль телекүсізлі қызметінің сыныр институтының курсанты Украинада қачақ статусына сұрады. Бұны Украина дәвлет сыныр қызметі білдіре. Русия Федерациясының 1997 сенесі доған ватандашы Сергей Удовиченко Харкев вилеті Куптовка Кырыш ноқтасына келді. Аңлатқаны кебі Русия Федераль телекүсізлі қызметінің арбие олаве озуның сиеси қачақ оларақ танылмасыны істей. Сыныр бекчелерінің мәліматына көре Сергей Удовиченко қавми Украин олғаны, украин тіліні білгені ве сиеси бақышлары бойынша Русия кемиетіні тенкіт әткені қында бұлдарды. Я ретельно приховував від керівництва свого. Русия кеметіне қаршы әрекет әткені маққанда мәліматны институтымның реберлегенден итіна елеге злейдім. Имкеніма көре базы митинг ве акцияларда іштірак әдейдім. Украин сынырыны кечмек ве сығанақ сорамақ ниетім бір үч ай велсе пейда олды. Екене доғыру қарар олғанны анладым. Фалиятым себебінден интернеттеки сейфлерімнің блок әтілмесіні көрідім. Русия мақсус қызметлері тарафындан тақып әтілгенімні түшінмеге башладым. Мартның 19-ында ачылықны елян еткен Украин фуалі Қырымлы Володимир Балухның сағылығы ақында хабер йоқ. Адвокаты бір қач кере Балухны Ақмежжет СИЗОсында зиярет етмеге тұрышты. Ама оламады. Бұны UATV телеканалына Қырым оқу құройджы группасының реберы Ольга Скрипник білдірді. Оның сөзлеріне көре ачылықны елян еткенінден сон Балух тек суве чайчы. Он не ест никаких твердых продуктов, то есть он пьет только воду, ну или максимум чай. Қатты маларна ашамай, тек суве базада чайчы. Сағылығының вазиетінден қасеветчі кеміз, чүнке бұндан да ивел сағылығы заев еді. Ве туғанларының білдіргеніне көре, екенже меселе оны ачылығы себебінден бір кішілік камераға авыштырған кішілер она ивелкі камерадан шейлеріні алмағады изын бермеді. Шының үчін шымды заруи шейлері бар ма, жоқ мы деген суал пейда ола. Америка Бірлешкен дәвлетлері кибер ұжымы себебінден санкцияларыны да бір елға ұзаттырды. Бұның ақында Америка президентінің Ақ Евнің сайтында ашкер әтілген бейанатында айтыла. Илк сефер ферманы 2015 сенесі апрель айында имзаланылған еді. Америка Бірлешкен дәвлетлерінің малие нәзірлігі ялыныз мемлекет территориясында бұлынған шахысларының активлеріні блок әті білейді. Бір елдан сон ферманың моделері кенлешленді. Санкциялар жедвеліне Русия Федераль телекүсізлі қызметі баш істихбарат идаресі ве оларға аляқасы олған шыркетлер кірді. О бақыт Федераль тақиқатлар бюросы ве Америка Бірлешкен дәвлетлерінің ічкі хафсызлық назерлігі Америка президентінің сайлавлары вақтында олған кибер ұжымлері аққында марузаны азырлаған еді. Олған мәліматқа көре оларға Русия мақсус қызметлерінің аляқасы бар еді. Санкциялар жедвелі Кырыш ясағы ве Америка Бірлешкен дәвлетлері территориясында активлерінің бұзлатырылмасына көзде тұта. Русия дипломатлары 26 мемлекетінің территориясыны терк етті. Оларының арасында Америка Бірлешкен дәвлетлері, Канада, Австралия ве Европаның да 23 мемлекеті. Бұндан да ғайры НАТО янындаки Русия миссиясындан 7 дипломатның құвылмасы ве да 3 дипломатқа аккредитация берілмесінде рет ету фақында кеченлері Шымали Атлантик альянсының баш кетебі Йен Столтенберг білдірді. Бұл қарарлар Британия Солсбери шәрінде Русия сабық істихбаратшысы Сергей Скрипаль ве қызының зерленмесіне Русия аляқасының ола білмесіне бағла. Бұл кебе қалқара дестектің олмасы үшін мені дарым. Ибел айтқаны кебе бұтек бұйу Британия мевамыды гіл, әрбір мемлекеттің қафсызлығы меселесіне айет мевамыдыр. Русияның Украина территориясында япқан әрекетлеріне жевап оларақ кірсетілген санкцияларға Европа бірлігі ве бұйық Британияның қол тұтқаны мәлімдір. Вен Кремль халқара сенетлерінің меделеріні бұзмаға девам етсе, олардың сақланылмасы үшін тәдбірлер алынар. Шу жүмледен жазалар ве махкеме тақыплері керек олса.
Кобайнде ислам девлетіне қаршы күрешкен қадынлар. Донбас женкіне тәжесінде ғайы полған Евгеевдет. Джуниби Миколаевде дүния бақышларының мүджеделесі. Бұ мевзуларны доку дейс весіқалы фильмлер фестивалетінде қысқа метр программасы қаплап ала. Режиссерлар ве фильм қараманлары еле журналистлері мұсубетлешті. Улына апчу Денис Квилеты Новотроицкий қасабысында дуған. Иш бұ қасаба Украин рус женкінің жебесі оларақ сайыла. Ярым елда бір кере қыз ватанына келі бақымсы севіні илі лап чыға. Бір сефер евіне кино режиссері илі келіп чыға. Я бачу, наскільки не вистачає просто інформації. Базы жерлердің ақықаты насыл оғана қында малюматның етішмегеніні көріп, өзіме суал берем. Озеке сына алата білежек бір инсан бар мы? Шузеретен сон режиссер Петро Армяновский «Горчица в саду», яни «Бахчада Хардал» серлевалы фильмна чыхара. Артық евің олмаған, евіңе қайтмақ дұйғысы насыл екен ажеба? Бұны көстермеге тұрыштық. Мен, месела, Донецкте дүнияға келдім ве бұйдым. Ве 14-ші сенеден итибарен анда бармаған едім. Қайтмақ не демек? Бұл мені мерақландырайды. 15 дақалы фильмде Оленінің балалы қатыралары дженг нетіжесінде жүйған Эвінің эмиеті кечкен заман асыретті айдынлатыла. Татлы мераба гүзелім, насылсын? Мұшықтың тағдыры сержелеріні зияде мерақландыра. Қараман жива бере. Тағдыр тымсалы, бұтын жебе тымсалыдыр. Що себе не може захистити. Озуну хоршала поламаған бірші, бұна насыл даян мақ. Анда бірчух іслі башлы инсан қалды. Боле өз башына яшаған адамлар, әжіліні беклейлер. Ара сыра оларға бір кім секеле, мана бұу мұшықтан вазиетеді айны. Джек мевзусына амайды украинлерінің милет олара кімлік оғрындаки күреші тарафындан выходной, яни ратлық күню деген дабыр қысқа фильм айдынлата. Былтыр Миколаев Дулған майсынды құзу ақында ике еті. О вақытта анда ғалібе күнінің қайдеткен инсанларының ике группасы бір-біріне раскелгенеді. Бір группа украин тімсіляті, дегері совет тімсіляті елі. Мы, в принципе, уже тиждень жили в отеле. Музафар Ханиде бір автодыр яшаеве, анда яшағанларыны біледік. Ама айна майыстан дұқызы арфесінде анда Москва айтылышы елі инсанлар бейдаула. Сондыра есе еқылалар. Бұ инсанлар аселеті деселерді іштырақ етмек үшін келгеніді. Бұ әрші, хабер жекнің қысмыдыр. Месе белі бізден айны ойынларыны кечірмеге вазиетіні тұштан қыздырмаға тұрышалар. Режиссер Дейке вақаларыны шатты тәсәду финалды. Ама дүния бақыш ұғырындаки жекті ярдымы тәжегіні тұшынып, оларыны айры фильм оларақ көстірмеге ниетлене. Бойсе Мергем, Сүренің Кобани шерінде чықарылған фильм. Ислам дәвлеті терроржыларына қаршы күрешкен қадынлар аққында ике еді. Мемлекет башға ама меселесі Украинаға яқын. Джек вақтында жыныстенлігі. Фильм патриархал жемиетті қадынларының федекарлығыны ачықтан көстірем. Бұ үч фильм аққатны ачық айдын сүреті ақшыты. Боле шекілді емшатуфсыз бақмаға қиын. Әрші дженке бағлы. Украинлер бұны кескін сүреті қабул әті. Бұ фильмлеріні бақмақ үчін жесұрлік керек. Ама оларыны дады чоқ сержінің көрмесі пек мұйым. Бұ зіне докюде шерчевесінде дүнияның чешіт көшілеріндеке аятны айдынлатқан 12 қысқа метражы. Фильм көстірілді. Любов Задорожный, Александр Бугай, UATV. Зимняя вишня тежерет меркезінде янгын базар куну башланды. Янгын дортунжи қатта туташты, анда аттракционлар еле бала ойын зоналары ве кинозаллары ерлешеді. Қыравулларының арекетлері нетежесінде инсанлар қамачав ичінде қалды. Янгынның муайын себебі белі дегіл. Ихтималар арасында электриктелерінің бұзуқлығы ве атештен мұқайтсыз файдалану в қайдетілі. Кеченлері Кемеровада велеет мемуриетінің бинасы янында митинг.
ишин кечті. Иштракчилері қабатлы олғаны инсанларны жазаламағаве, әләк олғанларнын ағықы сайысыны білдірмеге талап етейді. Ресми мәліматларға инсанлар инанмай, теші бюз группасы остақы қатыны кечере, вефат еткенлерінің сой сопларыны ве яраланған инсанларны сораштырып. Иш бұд тақиғатқа көре шымдылік, вефат еткен 25 инсанның шақсы танылған, әлі 5 адам белгесіз ғайып олған. Өзінев бетінде февкуляды вазиетлерін әзірлігі ғайып олған инсанларының йоқ олғаны қында білдіре. Янғында 64 инсан әләк олды. Русияда Кемерово шәһәренең зимняя вишня лышвереш мәркезендә улган янгын нәтиҗәсендә вафат иткәннәрнең хатырасына матем куно бүген башланды. Шәһәрдә ведатет берләреве эләк улганларның илк дефын мәрәсемләре үткәреләчәк. Борчох ишхане гленҗеләре программаларына лягу итте. Телеканал ве радиостанцияларының чокусы рекламадан вазгечерве яин лав агыны денештерәр. Русия шәһәрләрендә вафат иткәннәрнең хатырасына акциялар кечерелә. Инсанлары вилайет ветлечеләренә оюнчақ ве чечек чыкырыкларны кетере. Украина футбол джейма такымы Экибыр СБ или Япония такымыны енді. Достлық матчы Бельчиканын лие шерінді кечті. Курышевның 21-ші дақасында әсапны Ярослав Ракицки ачты. 1-ші таймның сонуна қадар 4 дақыға қалғанда японлар сайыны бір етті. Тому Аке Макеона Тобберовы башынен ұрып кірсетті. Александр Караваев Украинаның джейма такымыны 68-ші дақада оге чықарды. Евген Канап Плянканың жеза дарбесін дэн сон. Қайд етмек кереке, бұл матч ярый маяджи Руслан Рота нечон Киев Динамо тақымы әркенінда 100-ші ойын еді. Окурушевның 78-ші дақасында Манчестер Сити ойынжи Александр Зинченканың яріне чыққан еді. Құрметлі сержелер, будақы қаға бұл сон кехабирамыз. Әді дады чоқ хабирлеріні сізлер uatv.ua сайтымызда көре білесіңіз. UATV-лі олыны сағылықнен қалыныз, көрішкенде.